Seminarau ar-lein Adran y Gymraeg a astudiaethau Celtaidd Prifysgol Aberystwyth. Dr Steve Thompson. Ni oddefasid peth fel hyn yn un wlad dan hael, ond Cymru. Meddygon, cleifion ar iaith Gymraeg. Yr 8fed o Rhagfyr 2020. Iawn, noswaith dda gyfeillion. Croeso i'r seminar yno. Diolch i chi gyd am droi mas. Felly, i'r seminar ola y semester yma yn y gyfres o seminarau ymchwil Adran y Gymraeg ac astudiaethau Celtaidd yma yn Aberystwyth. Siaradwr gwadd heno yw Dr Steve Thompson o'r Adran Hanes ym Mhrifysgol Aberystwyth. Felly, yn dod yn wreiddiol o Bontardawe, wedi wneud gradd a PhD yma yn Aberystwyth. Felly, hanes meddygaeth yw i brif ddiddordeb a hanes y gwasanaethau lles ac anabledd mewn cyd-destun Cymreig yn y cyfnod modern. Ond mae fe hefyd wedi wneud gwaith ar hanes yr undebau llafur a'r mudiad llafur yn gyffredinol a hefyd chwaraeon. Yn ddiweddar iawn, mae wedi cyhoeddi llyfr ar y cyd gyda chydweithwyr o Gymru, Gogledd Dwyrain Lloegr a'r Alban o'r enw Disability and Industrial Society, a comparative cultural history of disability in the British coalfields, 1780 to 1948. Felly, meddygaeth ar iaith Gymraeg yw pwnc i sgwrs heno. Felly, croeso, Steve. Diolch yn fawr iawn, a diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Fe mae rai yn chi'n gwybod, nes i ddechrau ran yn Aberystwyth bron i 30 o flynyddoedd yn ôl, a wedi astudio rhywfaint yn yr Adran. Yr Adran Gymraeg. Wedi dechrau dysgu Cymraeg y pwynt hynny. A mae'n braf iawn i ddod nôl a wedyn rhoi papur ymchwil i chi heno, so diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Na i rannu'r sgrin i chi weld cyflwyniad PowerPoint. Ydy hynny'n ymddangos? Cyflwyniad PowerPoint? Ydy. Okay. Okay, diolch yn fawr iawn. Mae hanesyddiaeth meddygaeth, gofal iechyd a lles ym Mhrydain, y cyfnod modern wedi ei nodweddu gan ymwybyddiaeth sylweddol o wahaniaethau lleol, rhanbarthol ac i raddau cenedlaethol. Mae natur unigryw meddygaeth mewn mannau gwahanol wedi derbyn lot o sylw gan haneswyr, yn enwedig cyn cyfnod y wladwriaeth les a gwasanaeth iechyd gwladol wrth gwrs. Boed yn ddylliau hunan gymorth meddygol pobl dosbarth gweithiol Wakefield a Huddersfield yn y 14th ganrif ar 15, gofal iechyd Bonheddig Caerfaddon yn y cyfnod siwraidd, a gyfundrefn ysbytai yn Birmingham a'r Gyffiniau yn yr oes Victoria. Gwaith meddygol yn gefn gwlad swydd Warwick. Yr amrywiaeth o ymarferwyr meddygol yn swydd Gaerhyfryn. Beth bynnag y cyd-destun, mae haneswyr wedi cyfoethogi'r ffordd dyn ni'n deall sut mae trefn meddygaeth wedi amrywio o le i le a sut mae profiad cleifion wedi amrywio yn ôl lleoliad. Un o'r amrywiaethau mwy neilltuol yn natur meddygaeth yn y cyfnod modern efallai, ond un sydd ddim wedi derbyn unrhyw sylw gan haneswyr ydy gofal iechyd a meddygol drwy gyfrwng y Gymraeg, a phrofiadau cleifion oedd yn medru'r Gymraeg, ond oedd yn gorfod dibynnu ar feddygon uniaith Saesneg. Mae'r papur hwn yn seiliedig ar ymchwil cyfredol yn ystyried rai o'r cyd-destunau ble y dath y materion hyn i amlygrwydd, a thrwy hynny mae'n ein helpu ni gyfrannu at hanesyddiaeth meddygaeth yn ynysoedd Prydain a'i cymunedau amlieithyddol, ac wrth gwrs i hanesyddiaeth Cymru a'r iaith Gymraeg yn y 14th ganrif ar 15 hefyd, gobeithio.
Ac yn ddiddorol, mae'n cyd-fynd ar rhywfaint o waith sydd wedi ei wneud yn gyd-destun Iwerddon gan Pader o Mieti a'r Alban gan Sheila Kidd yn fwy diweddar. Maen nhw hefyd wedi astudio sefyllfa ble roedd gwahaniaethau ieithyddol yn codi rhwng meddygon a cleifion yn y 4 ganrif 15 ar y 10yd ganrif. Yn Gymru, fan hyn yn Gymru, mae'r mater yn codi, a dwi wedi dod ar draws deunydd sy'n dangos bod y mater yn codi yn gyd-destun nyrsio, swyddogon carchardai, meddygon dedd y tylodion, crwneriaid, swyddogion yswiriant iechyd gwladol, gweinyddwyr pensiynau, a llu o grwpiau galwedigaethol meddygon eraill. Dyma rai hysbysebion lle mae'n amlwg bod y penodiadau hyn angen y Gymraeg o ddydd i ddydd. Hefyd, yn fwy annisgwyl falle, mae'n codi yn gyd-destun cleifion Cymraeg a iaith mewn ysbytau yn Lloegr ac America hefyd. Dwi wedi dod ar draws ychydig o enghreifftiau lle mae'r mater wedi codi yn y cyd-destunau eraill hyn tu allan i Gymru. Ond yn y papur heno, rwy'n bwriadu rhoi sylw i feddygon teulu ar yr un llaw a meddygon gollgofdau yn ei tro ac ystyried y problemau, y dadleuon a'r emosiynau cry a godwyd yn y cyd-destunau hyn. Cyn gwneud hynny, falle byddai'n gwneud synnwyr i chi i eich atgoffa chi am dirwedd ieithyddol Cymru yn ystod diwedd y 4 ganrif 15 a'r ganrif ddilynol. Dwi'n siŵr bod yn gyfarwydd i chi, ond falle bod yn werth jyst nodi ychydig bethau pwysig cyn ystyried y cyd-destun meddygol. Fel dwi'n siŵr bod yn gwybod, cyfrifiad 1891 oedd yr un cyntaf i gyfrif siaradwyr Cymraeg. Yn ôl y cyfrifiad hwn, roedd tua hanner o'r miliwn a hanner o bobl oedd yn byw yn Gymru ar y pryd yn siarad Cymraeg. Yn arwyddocaol, roedd canran uchel tua 30% in uniaith Gymraeg yn ôl ystadegau'r cyfrifiad. Os dyn ni'n ystyried y cyfrifiadau nesaf, fel mae'n dangos ar y tabl, mae'n bosib cael syniad o'r newid ieithyddol dros amser. Dyma gyfnod wrth gwrs pan roedd y broses o ddiwydiannu yn newid natur Cymru yn llwyr, gan gynnwys natur ieithyddol y wlad ac yn enwedig yn Ne Cymru. Mae'n bosib gweld hefyd sut roedd y nifer o siaradwyr Cymraeg yn disgyn, sy'n awgrymu pwysigrwydd datblygiad dylanwad cyfryngau torfol newydd, dylanwad addysg cyffredinol a ffactorau eraill hefyd wrth gwrs. Ac wrth gwrs, dyn ni'n gwybod ydyn ni sut oedd y balans ieithyddol yn amrywio o le i le yn Gymru, a sut mae'r fro Gymraeg yn dechrau ymddangos yn ystod y 4 ganrif 15, hyd yn oed cyn ni, ond roedd yn gliriach falle yn ystod y 4 ganrif 15 a wedyn dechrau'r 10yd ganrif. So dyna, dwi'n siŵr bod y cyd-destun yn gyfarwydd i chi, ond falle bod yn werth nodi yma. Oce, yn gyntaf, rwy eisiau rhoi sylw i gynlluniau meddygol gweithwyr yn Ne Cymru. Roedd y cynlluniau hyn wedi dyddio o gyfnod cynhara a chwyldro didiannol. Sefydlwyd y cynlluniau hyn gan feistri haearn, copr a glo o flynyddoedd cyntaf y 4 ganrif 15 ymlaen. Penodwyd meddygon i ofalu am iechyd eu gweithwyr a'i teuluoedd gan y cyflogwyr a thynwyd tanysgrifiadau gorfodol o gyflogau'r gweithwyr i dal i'r meddygon. Roedd gweithwyr ddim wastad yn hoff iawn o'r trefniadau hyn, ac mae'n bosib gweld rhywfaint o densiwn bob hyn a hyn mewn gwahanol gymunedau diwydiannol yn Ne Cymru trwy gydol y ganrif. Gweithwyr y tanysgrifiadau o gyflogau'r gweithwyr, roedd gan y gweithwyr ddim hawl i ddewis neu ddiswyddo'r meddyg. Yn fwy ac yn fwy, daeth gweithwyr a'i cynrychiolwyr i brotestio yn erbyn y trefniadau hyn, ac ymhlith yr holl gweinion am y sefyllfa, daeth galluoedd ieithyddol y meddyg yn bwnc llosg mewn rai mannau hefyd. Felly yn onorefal ger Cwmrodda 1888, roedd y gweithwyr yn anfoddhaol iawn, gyda'r ffaith bod llu o feddygon cynorthwyol yn gadael ar ôl cyfnod byr, un ar ôl y llall, a bod y rhan fwyaf ohonyn nhw ddim yn siarad Cymraeg o gwbl. Yn Nawlais, cyflwynwyd restr o alwadau i reolwr y gweithwyr di, mwyn gwella'r gwasanaeth meddygol a ddarpanwyd gan gynnwys meddyg a oedd yn medru'r Gymraeg. So rhyw fath o alwad i benodi meddyg yn gallu siarad Cymraeg ar y pryd. Weithiau byddai'r gweithwyr yn cael ei rannu dros y materion hyn a byddai tensiwn yn codi rhwngddynt.
Roedd rwy ymhlith gweithwyr pyllau glo Parc y De, y cwmni Ocean yn Gwmrondda yn 1896 enghraifft, pan gafwyd trafodaethau dros benodi meddyg newydd, pan bu farw prif feddyg y cynllun meddygol. Ni carfan yn mynnu bod angen i'r meddyg newydd siarad Cymraeg, tra bod carfan arall yn mynnu bod hynny yn ddiangen. Roedd y garfan honno yn awyddus i benodi un o'r meddygon cynorthwyol, Dr Barrett, yn ei le, gwaethaf y ffaith ei fod yn methu siarad Cymraeg. Yn ddiddorol yn yr achos hwn, a diprwyaeth o 30 o wragedd a gweddwon i weld reolwr y pyllau glo a gwneud achos dros Barrett. Neith y diddorol i fi bod menywod y cymunedau global yn aml yn lleisio ei barn dros y trefniadau meddygol hyn. Rwy'n cymryd oherwydd ei rôl yn mynd ar plant i weld y meddyg yn aml iawn. Felly mae'n dod yn rhyw fath o estyniad o ei dyletswyddau domestig efallai. Yn y pendraw yn yr achos yma, yn dilyn pleidlais gan aelodau'r cynllun meddygol, penodwyd meddyg o'r Alban o'r enw Armstrong. Roedd yn ifanc ac yn weddol ddibrofiad, ond yn ôl y droddiad y papur newydd, roedd yn gallu siarad Cymraeg. A doedd Armstrong ddim ar ben ei hun yn symud i mewn i Gymru yn ystod y cyfnod yma a wedyn dysgu Cymraeg, yn enwedig yn achos cymunedau global De Cymru. De Cymru, wrth gwrs, y cymunedau yn tyfu, yn dod yn fwy niferus ac yn tyfu, mwy o bobl yn ymgasglu yno, felly mwy o alw am feddygon, wrth gwrs. So llawer mwy o feddygon yn symud i rydaloedd diwydiannol yn De Cymru, a rai ohonyn nhw, fel maen nhw'n symud mewn, yn dechrau dysgu Cymraeg hefyd. Ac mae'n bosib i ddod o hyd i feddygon eraill o Lloegr, yr Alban ac Iwerddon oedd wedi dysgu digon o Gymraeg i ofalu am gleifion Cymraeg a iaith yn y cyfnod hwn. Mae modd awgrymu falle bod cryfder y Gymraeg yn y cymunedau diwydiannol hyn yn y cyfnod cyn troed y ganrif yn ddigon i berswadio meddygon i ddysgu rhywfaint o Gymraeg mwyn cael gwaith. Mewn un adroddiad, soniwyd am achos ym 1896, ble y cytunodd gweithwyr i benodi i meddyg Gwyddelig, Cymraeg a iaith, a oedd yn llai profiadol. Ar yr amod y byddai y Gwyddel yn dysgu Cymraeg i'w bydlonrwydd o fewn 6 mis. Yn y pen draw, fe lwyddodd i ddysgu digon o Gymraeg i gadw ei swydd. A fel dwi'n deud, dyma rai enghreifftiau o rhywbeth bach yn ehangach. Ond, falle fel newidiodd y balans ieithyddol yn y cymunedau diwydiannol hyn dros y blynyddoedd, ac yn enwedig tua droad y ganrif, lleihauodd y reswm dros ddysgu'r Gymraeg efallai. Felly mewn angydfod, hir yn ffyrdil Cymrodd y Fach yn mlynyddoedd cynnar yr 20th ganrif enghraifft, awgrymwyd y dylai'r meddyg newydd, meddyg o India o'r enw Krishnanlal Datta. Roedd awgrym y dylai fe ddysgu Cymraeg, gan ei fod yn siarad 8 iaith yn barod, ond yn y pen draw o beth dwi'n gallu gweld o'r fanynellau, nath e ddim dysgu Cymraeg erioed. Falle bod pwysau'n wahanol erbyn hyn, falle bod y balans ieithyddol wedi newid, falle roedd llai o angen i ddysgu Cymraeg falle. Ond mae'n bosib dod o hyd i sawl enghraifft o alluoedd ieithyddol y meddygon yn codi yn y trafodaethau dros benodiadau cynlluniau meddygol gweithwyr eraill. Ond falle bod e'n greu mwy o synnwyr, falle bod e'n fwy defnyddiol i ganolbwyntio ar un ochos ble y trafodwyd manteision penodi meddyg Cymraeg a iaith. Sefydlwyd y papur newydd y Merthyr Telegraph yn 1855, a roedd yn benderfynol o drin y materion cyhoeddus a sifig yn ei dudalennau, gan gynnig persbectif adolygiadol ar y materion hyn. Fel rhan o newyddiaduraeth adolygiadol y 1860au, roddwyd sylw i drefn cynlluniau meddygol gweithwyr, yn gweithiau hiar, Merthyr a Dowlais. Lleisiwyd nifer o gwynion ynglŷn â safon y gofal a ddarparwyd i'r gweithwyr a'i teuluoedd, a reolaeth dyn oedd gan y cwmnïau hiar dros y cynlluniau. Gwnaeth pwyd y pwynt elfennol mae bod hi'n broblem bod meddygon a chleifion yn siarad gwahanol ieithoedd ac yn methu deall ei gilydd. Fel mae Merthyr Telegraph yn deud yn mis Mai 1865, the knowledge of the Welsh language is as essential a qualification for a doctor or surgeon in our iron or coal works
as for a minister of the gospel. In serious cases, this inability on the part of the surgeon to understand the patient's remarks is no doubt often attended with the death of the patient, and every life thus offered up is a cry for the abolition of the system. As well might the inhabitants of this district, engaged in the iron and coal trades, be inmates of some huge deaf and dumb asylum, as to be able to speak a language not understandable by our medical men. So yn amlwg bod y papur newydd yn newyddiadurwr yn gweld anfanteision clir gyda'r trefniadau hyn. Rhyw enghraifft arall. And so it happens that in a district of working men where Welsh is invariably spoken and few understand and less read English, an Englishman will be appointed as unfamiliar with their habits as their language, and who begins his career by treating men something like human machines. Mae'n bosib I weld y cwynion hyn wrth gwrs yn cael ei ailadrodd tro ar ôl tro yn y cynlluniau hyn, yn y brwydrydd wedi digwydd rhyw adlewyrchiad o'r tensiynau, rhyw agwedd o'r tensiynau, a reswm arall I gwyno am y trefniadau hyn. Yn yr un nesaf, mae'n eitha diddorol I weld, dwi'n credu bod y syniad yn rhan ola y dyfyniad yn ddiddorol dros ben. If there is one thing more than another which a man has an objection to, it is being made the subject of experiments. A workman's body is his only capital, and if that becomes injured by guesswork experiments, he has only the workhouse staring him in the face and the well-known generosity of boards of guardians to cogitate upon to darken his future life. A dismal prospect indeed. A'r syniad bod corff y gweithiwr, mor bwysig iddo fe a'i deulu wrth gwrs yn pwysleisio pwysigrwydd y materion hyn ac I ba raddau roedd y teulu yn ddibynnol arno fe a'i allu I gyfrannu at fywoliaeth y teulu. Felly nid yw'r rhain yn materion dibwys, maen nhw'n materion pwysig iawn iawn. Mewn llythyr arall yn y myth y Telegraff yn ystod canol y 1860au, soniwyd am ddigwyddiad ble derbyniodd fenyw oedd yn siarad Cymraeg presgripsiwn am Eli. Ond doedd hi ddim wedi deall y cyfarwyddiadau a roddwyd iddi hi gan y feddyg ac wedi ei llyncu yn hytrach na ei roi ar ei chroen. Ymateb y meddyg iddi hi oedd yn dylai ddysgu sut I siarad a darllen Saesneg. Ac roedd storiau fel hyn yn cyfleu agweddau nawddoglyd y meddygon tuag at ei cleifion, ac y meddygon oedd yn meddwl ei bod yn rhagori mewn termau cymdeithasol, diwylliannol a ieithyddol ar ei cleifion dosbarth gweithio Cymraeg a iaith efallai. Felly dwi'n credu bod y mater o'r gwahaniaethau ieithyddol rhwng meddygon a cleifion yn codi yn y cyd-destun hwn, sef y cynllunio meddygol gweithwyr yn i'r Cymru yn ystod ail hanner y bedwaredd ganrif ar 15 ac I raddau llai wedyn blynyddoedd cyntaf, hyd yn oed degawdau cyntaf yr 20th ganrif. Yn symud ymlaen I wallgofdau. Wel, fe ddaeth mater yr iaith Gymraeg I fod yn destun llawer mwy dadleuol yn gyd-destun gwallgofdau, swn i'n deud, ac yr oedd yn achos cynllunio meddygol y gweithwyr. Un reswm am hyn wrth gwrs oedd y ffaith bod y gwallgofdau yn sefydliadau cyhoeddus, cael ei ariannu a'i gweinyddu yn rhannol gan yr awdurdodau cyhoeddus. Felly roedd gwallgofdau yn rhan o wleidyddiaeth y gymuned. Roedden nhw'n adlewyrchu'r tensiynau a'r cystadlaethau gwleidyddol arferol, a welwch chi rhwng unigolion a phleidiau ar pryd. Ond yn ogystal ac yn bwysicach, roedd triniaeth ar gyfer salwch meddwl, fel y mae heddi, yn fwy dibynnol ar gyfathrebu nag oedd mathau eraill o driniaeth feddygol, ac roedd y berthynas rhwng meddyg a chlaf a fyddai'n datblygu trwy sgwrsio yn hanfodol wrth gwrs. Cyn y bedwaredd ganrif ar 15, y tuedd efallai oedd I ystyried gwallgofrwydd fel stad anobeithiol, ac roedd ymarferwyr meddygol yn besimistaidd iawn a byddai modd gwella neu iachau dioddefwyr salwch meddwl. Yn aml iawn, byddai'r gwallgofiaid yn cael eu trin fel bygythiad i'r gymuned, ac yn rhy aml byddai'r unigolion hyn yn cael eu carcharu mewn tlotau, carchardau, neu hyd yn oed eu cartrefi eu hunain gan eu teuluoedd. Os byddai unrhyw driniaeth yn cael ei ddefnyddio, y duedd oedd I ddefnyddio dylliau byddai'n effeithio ar y corff, ac yn gynnwys triniaethau gwlyburol, triniaethau humorol, fel gollwng gwaed, annog carthiad I glirio'r cyliddion,
neu ddefnyddio meddygion I annog chwydu. Ond, daeth tro ar fyd y mlynyddoedd ola y 19fed ganrif, oherwydd datblygiad dylliau moesol. Gan Philip Pinel, yn Maris, a William Tuke yn Gaer Efrog, yn Lloegr. Yn lle dylliau corfforol, roedd dylliau moesol I fod I weithio ar ddeallusrwydd ac emosiynau yn hytrach na chorff y claf. Defnyddiwyd technegau seiciatregol gan Pinel gan gynnwys siarad gyda'r cleifion, syllu ar y cleifion i'w meistroli, defnyddio actorion I actio allan ffantasïau cleifion ac yn y blaen. Roedd arloeswyr y dylliau moesol hyn yn argymell caredigrwydd yn lle creulondeb tuag at gleifion, a byddai'r gwellgofiaid yn cael eu hannog I ddatblygu eu hunan barch. Disgwylid I fuddigon gymryd hanes achos y claf hefyd yn ofalus iawn, a gwrando ar y claf i'w deall yn llawn. Felly dyma rhyw fath o ddatganiad gan David Yellowlees, arolygydd meddygol gwellgofdi Morgannwg yn 1865. Felly dyle psychiatric remove as far as possible in each case any physical cause, promote by every means the general health, distract from morbid thoughts by occupation or amusement, and to present new and healthy thoughts, soothe by kindness, to control by tact and firmness, to invite candor, confidence by candor and truth, to share all sorrows, cares, and joys of the patients, to interest them in each other, and to make their daily life as comfortable, happy, and home-like as possible. Harshness, punishment, or restraint are absolutely forbidden. Ac wrth gwrs, yn y cyd-destun hwn, roedd sgiliau ieithyddol y staff meddygol yn y gwellgofda yn hollbwysig. Ac fe ddaeth hynny yn bwnc llos mewn rai cymunedau yng Nghymru yn ystod y 1880au a'r 1890au. Rai enghreifftiau amlwg oedd yr ynghydfod sylweddol yn achosion gwellgofdi Morgannwg yn Menybont ar Ogwr yn 1886 a 1895, ac yn gwellgofdi Caerfyddin yn 1894. So dyma'r gwellgofdau dwi'n mynd I sôn amdano. Falle bod ddim yn gyd ddigwyddiad bod yr ynghydfodau hyn wedi digwydd yn Ne Cymru, ble wrth gwrs roedd y balans ieithyddol yn newid mor gyflym yn ystod y degawdau ola y 1950. Ac wrth gwrs mae'r ynghydfodau hyn yn adlewyrchu rai o pryderon ar ansicrwydd ynglŷn â'r iaith Gymraeg, a oedd yn nodweddu'r cyfnod yn gyffredinol. Yn achos y gwellgofdau hyn, fe ddaeth yn amlwg bod canran uchel o'r cleifion yn siarad Cymraeg, a nifer fawr mae'n debyg yn uniaith Gymraeg, tra bod y meddygon I gyd yn y sefydliadau hyn yn siarad Saesneg yn unig. Ym Menybont enghraifft, honnoedd bod 85% o'r 800 o gleifion yn siarad Cymraeg, ond roedd y meddygon I gyd yn hanu o'r Alban. Fel roedd y meddygon hyn wedi cael ei disgrifio estroniaid o Dafod, Calon a Chydymdeimlad. Yn Gaerfyddin, mae'n debyg bod 75% o'r 540 o gleifion yn siarad Cymraeg, ac eto, doedd dim un meddyg yn medru'r Gymraeg. Mae'n anodd gwybod pa mor wir oedd yr honiadau hyn, neu pa mor gywir oedd yr ystadegau, neu hyd yn oed beth roedd sgiliau ieithyddol yr unigolion hyn, y cleifion hyn. Ond efallai mae'r honiadau'n bwysicach na'r gwirionedd fan hyn. Dwi wedi gweld rhyw ddarn o dystiolaeth, tipyn bach yn hwyrach yn grynu bod y ran fwyaf o'r rheini yn siarad Cymraeg, y ran fwyaf o'r cleifion oedd yn siarad Cymraeg, yn siarad rhywfaint o Saesneg hefyd. Felly unwaith eto, dyn ni ddim yn glir iawn beth yn union ydy sgiliau ieithyddol y cleifion hyn. Yn y beirniadaeth o'r gwellgofdau, yn y beirniadaeth o'r sefyllfa, roedd y pwynt yn cael ei wneud bod methiant y meddygon I ddeall eu cleifion yn ymddieithrio'r cleifion yn llwyr ac yn tanseilio unrhyw obaith o wellhad neu iachad iddyn nhw. Ddim yn anodd I gredu ydy fe. So dyma'r Brython Cymreig yn sôn am y sefyllfa yn 1894. Gellid meddwl taw un o'r cymwysterau pwysica mewn meddyg tuag at lenwi y swydd yn briodol
bydda gallu i siarad ar gwallgofiaid yn yr iaith maent yn ddeall. Nes gall fod dau feddwl am hyn. Mae'n bosibl y medrau llawfeddyg o Sais neu Ffrancwr, rwymwr a'r choll, neu osod asgwr Cymru yn ei le. Heb fedru gair Gymraeg yn llawn cystal â meddyg Cymreig. O mewn achosion fel sydd yng ngallgofdi Caerfyrddin, lle mae'n angenreidiol i'r meddyg siarad yn aml ar cleifion, dwedwn yn ddibetrus y dylai prif feddyg fod yn alluog i siarad yr iaith ddeallid gan y rai y bydd yn gweini iddynt. A tro ar ôl tro ar ôl tro, yn y papurau newydd yn y fanylelle, yn ystod yr angleidfodau hyn, dyn ni'n gweld pwyntiau tebyg. Hollol naturiol, hollol anochel, a dyn ni'n gweld y pwyntiau fel ni. Dwi ddim yn syndod, ydw e. Dan yr ymodau hyn, ble roedd cyfathrebu mor bwysig, tanseiliwyd yn rhyw ymdrechion i wella ystafar feddylion cleifion, gan anallu meddygon i'w deall nhw. Daeth hyd yn oed honiad yn 1886 bod llawer o gleifion yn gwallgofdi Morgannwg wedi gwella, ond gweithaf hynny ai bod wedi aros ymlaen yn y sefydliad o gynlyniad i'r ffaith nad oedd y meddygon wedi sylweddoli ai bod nhw wedi gwella. Hon oedd bod claf wedi gofyn i un o'r meddygon i'w ryddhau, ond bod y meddyg wedi dibrisio hyn ac wedi cymryd Cymraeg y claf fel arwydd arall o'i salwch. Unwaith eto, dwi ddim yn gwybod os mae hynny'n wir neu ddim. I fi, mae'n swnio fel rhywfaint o rethreg, ond ar yr un pryd, dwi'n siŵr bod problemau'n codi os nad oedd y meddygon yn deall a be oedd y cleifion yn dweud wrth gwrs. Yn ddiddorol iawn, roedd beirniad y gwallgofdau'n sicr o bwysigrwydd iaith a chyfathrebu yn rhyniaethio ddegwyr salwch meddwl, ac yn dadlau nad oedd ieithoedd y meddygon a'r cleifion yn fater dibwys, ond yn llawer mwy hanfodol na hynny. Dadleuwyd bod salwch meddwl wedi gwreiddio ymrofiadau beunyddiol a diwylliant yr unigolyn, a bod angen i'r meddyg ddeall y materion ehangach hyn, nid jyst y geiriau, mwyn sicrhau yn rhyw welliant. Felly fan hyn yn 1894, jyst dechrau chanafol lawr y dyfuniad, cofiai'r hyn bod arbenigion cenedlaethol yn perthyn i wallgofrwydd. Nid ar hyd yr un wybrau ac yn yr un cyfeiriadau y mae meddwl gwallgofyn Cymreig a meddwl gwallgofyn Saesneg yn gwibio. Mae'r ddau wedi eu magu mewn awyrgell wahanol hollol, ac wrth reswm y mae gwahaniaethau mawryl rhwng eu cofion a'i teimladau. Ond i fydd y meddyg gan hynny yn gallu gyffred a threiddio i mewn i'r cyfryw wahaniaethau pwysig, nes gall ddwyn yr amrywiol ddylanwadau moesol angenreidiol i weithredu yn rymus ar ei gleifion drysedig. Y mae Gymdeithas Gymreig yn sefyll ar ei phen ei hun. A dwi'n credu bod hynny yn hynod o ddiddorol. Rhyw syniad wrth gwrs bod salwch meddwl, neu iechyd meddwl a salwch meddwl, wrth gwrs yn ddibynnol ar brofiadau, a'r cyd-destunau sy'n rhan o'r fywyd yr unigolyn. So mae hynny yn dod trwodd yn y dansoddiadau o'r sefyllfa yma, yn y beirniadaeth o'r gwallgofdau hefyd, a gwallgofdau lleroedd y meddygon i gyd yn uniaith Saesneg. So hwnna wedi taro fi fel rhywbeth arwyddocaol dros ben. Yr hyn oedd yn hollbwysig yn y cyd-destun ehangach oedd dau ddatblygiad arwyddocaol yn Gymdeithas Cymru ar y pryd. Yn gyntaf, gwelwyd twf mewn hunaniaeth ac ymwybyddiaeth genedlaethol yn Gymru a ddiwedd oes Victoria. Daeth rhyw fath o fudiad cenedlaethol i amlygrwydd, un a oedd yn optimistaidd, yn fywiog, parchus, blaengar ac uchelgeisiol. Ac roedd y mudiad newydd, wrth gwrs, yn cael ei adlewyrchu mewn sefydliadau cenedlaethol newydd, a gafodd ei sefydlu ar y pryd. Gan gynnwys amgueddfa genedlaethol, llyfrgell genedlaethol, Prifysgol Cymru, a rhywfaint o ddatganoli llywodraethol. Yn dechrau digwydd yn ystod 1990. Ar y llaw arall, wrth gwrs, yr ail ddatblygiad oedd yn bwysig oedd twf boblogaeth a'r cynnydd yn ddwyrain Cymru yn enwedig. Wedi achosi pryderon sylweddol bod rai nodweddion o Gymreigdod, yn enwedig yn reith Gymraeg ei hun, yn mynd ar goll, yn wyneb mewn nido anhygoel o Loegr. Ond yn ogystal, ffactorau eraill gan gynnwys addysg gyffredinol a chyfryngau torfol Saesneg a iaith, newid ieithyddol o fewn teuluoedd Cymraeg a iaith ac yn y blaen.
Ac mae'n bosib gweld dylanwad y datblygiadau hyn yn gyd-destun trafodaethau dros le yr iaith Gymraeg o fewn meddygaeth, ac yn enwedig mewn gwallgofdau yn y blynyddoedd hyn. Felly mae'n bosib i weld Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn cael ei sefydlu yn 1885 i wneud achos dros y Gymraeg mewn bywyd cyhoeddus. Ac roedd y Gymdeithas a'i swyddogion, dan arweinyddiaeth Dan Isaac Davies a Brian Gwynfe Evans, wedi cymryd sylw o'r ddyleuon hyn ynglyn â'r gwallgofdau. So mae'n bosib i weld yn eu deunydd nhw, yn eu ymgyrchoedd nhw, meddygaeth a gwallgofdau yn cael eu cynnwys yn yr ymgyrchu oedd yn mynd ymlaen. Fel yr adroddwyd yn y Genedl Gymraeg yn 1894, cri poblogaidd yn Gymru dyddiau yma yw gosod pwys ar wybodaeth o'r Gymraeg mewn y pwyntiadau i swyddi gyhoeddus yn ein gwlad. Mae'r cri nid yn unig yn boblogaidd, ond hefyd yn un resymol ar bob ystyriaeth. Ac eto, da ni'n gweld rethreg fel hyn yn y papurau newydd o gyfeiriad Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn y 1880 neu 1890, ond hefyd unigolion y grwpiau eraill hefyd. Protestiodd cyrff a chymdeithasau eraill. Un enghraifft arall ydy Cymdeithas Cymrodorion Caerdydd. Y Gymdeithas wedi codi ei llais yn erbyn y sefyllfa yn y gwallgofdau hefyd. Un beth sy'n eitha diddorol fel hyn, mae lot o drafod yn mynd ymlaen, lot o drafodaethau ynglyn â sgiliau ieithyddol y meddygon, yn enwedig yn y gwallgofdau. A falle bod y pwysau a roddwyd ar y gwallgofdau a'r pwyllgorau reoli wedi arwain prif feddyg newydd gwallgofdi Caerfyddin a benodwyd yn 1894 i addo dysgu'r Gymraeg. A gath Dr Goodall ymlaen i lwyr feistroli y Gymraeg fel yr adroddwyd o fewn blwyddyn o gael ei benodi. A wedi sicrhau, mae Goodall wedyn wedi sicrhau bod ei adroddiad blynyddol cyntaf a gyhoeddwyd y flwyddyn wedyn, yn 1895, yn hollol ddwyieithog. So dyna un enghraifft falle lle mae'r pwysau wedi gwneud gwahaniaeth o leia ar unigolyn a nath ddysgu'r Gymraeg a wedyn yn ôl y sôn wedi defnyddio fe yn ei waith. Rhyw agwedd arall o'r brwydrau hyn sydd wedi yn arw i ydy'r sylw a roddwyd gan yr ymgyrchwyr i wledydd eraill a'r cymhariaethau a wneud. Er enghraifft, nodwyd yn 1891 bod colegau brenhinol ffisigwyr a llawfeddygon yn Iwerddon, felly y colegau meddygol pwysig yn Iwerddon, wedi derbyn Cymraeg fel un o'r pynciau dewisol ar gyfer yr arholiadau rhagarweiniol. Felly roedd y colegau hyn yn ystyried cymwysterau yn y iaith Gymraeg gan ymgeiswyr o Gymru fel rhywbeth addas cyn derbyn yr unigolion i astudio meddygaeth. Sy'n eitha diddorol, dwi'n meddwl. Roedd hyn y dadleuwyd ar y pryd yn rhoi hwb i gyfleuon darpar feddygon o Gymru yn eu hymdrechion i ddod yn feddygon ac wedyn dychwelyd i Gymru i drin cleifion Cymraeg. Yn ogystal, rhyw agwedd arall o'r ymgyrchu oedd yn cydnabod beth yn digwydd mewn gwledydd eraill, y tro yma o fewn yr ymerodraeth Prydeinig. Nodwyd sut roedd y wladwriaeth Brydeinig yn trin ieithoedd eraill yn yr ymerodraeth, ac yn trin nhw yn fwy ffafriol na'r Gymraeg yn Nghymru. So fel ydych chi'n gweld, rhyw disgwyliad bydda ymgeiswyr yn swyddi yn yr ymerodraeth yn y Foreign Office dwi'n cymryd yn gorfod dangos eu galluoedd mewn gwahanol ieithoedd cyn cael eu penodi. Ac wrth gwrs roedd yr ymgyrchwyn yn cymharu hyn yn anffafriol gyda'r sefyllfa yn Gymru a gyda'r meddygon oedd yn cael eu penodi i gwahanol swyddi cyhoeddus ac yn enwedig yn y gwallgofdau. Rhyw agwedd arall o hyn i gyd, rhyw agwedd arall o'r ymgyrchu, oedd yr ymysodiadau ar yr eini oedd yn gwrthod, yr honiadau ac yn gwrthod penodi ymgeiswyr oedd yn gallu siarad Cymraeg. Yn achos gwallgofdi Morgannwg yn 1886, enghraifft, cyhuddwyd y Cymru a oedd yn aelodau o'r pwyllgorau
reoli o fod yn elunion y genedl a gylunion yr iaith Gymraeg, ond beidio cefnogi ceisiadau gan ymgeiswyr oedd yn gallu siarad Cymraeg. Unwaith eto, mae rethreg fel hyn yn gyfarwydd iawn yn y papurau newydd yn ystod rhan gydfodau hyn. Yn rhyw agwedd arall sy'n dod trwy fan hyn hefyd ydy'r cymhariaethau gyda Iwerddon. Mae'r rheini yn dod trwy yn aml iawn yn y cyd-destun hwn, sy'n eitha diddorol. Yn yr ymysodiadau hyn, roedd y dynion hyn, rai oedd yn gwrthod penodi dynion Cymraeg a iaith, a dwi'n dyfynnu Dic Sion Dafyddion, wedi troi eu cefnau ar eu cenedl ar eu cyd Gymru. Mae'n bosib gweld lot o gyhuddiadau, mae'n bosib i weld iaith dramatig iawn, lot o rethreg yn cael ei defnyddio sy'n ffyrnig yn ei beirniadaeth o'r Cymru oedd yn gwrthod penodi dynion Cymraeg a iaith i'r swyddi hyn. Falle bod hi'n cael ei awgrymu yn y dyfyniad yno, ac yn enwedig yn yr un nesaf hefyd, mae'n bosib i weld yn yr ymosodiadau hyn rhyw arwydd o'r hen frwydr, falle, rhwng angydffurfwyr ryddfrydol Cymraeg a iaith yn erbyn y bonedd Anglicanaidd, Saesneg a iaith yn y cyd-destun hwn sy'n ni'n dweud. Ble y potiadwyd y bonedd fel gylunion y werin bobl, a'r angen i'w herio nhw a'i disodli nhw o'i sefyllfa pwerus yn gweinyddiaeth cyhoeddus cymunedau Cymru. Ble aruniadwyd y gwarcheidwaid, yr ynadon, a'r ystisiaid a oedd yn gyfrifol am weinyddiaeth y gwallgofdau a rannau hawdurdodau cyhoeddus. Ac yn rhannol yn y gobaith y bydde'r beirniadaeth yn eu tanseilio nhw a'i disodli nhw o'i safleoedd nhw. So mae'n rhan o wleidyddiaeth y gymuned, mae'n rhan o'r cystadlaethau a'r tensiynau gwleidyddol o fewn y cymunedau hyn. Mae'n bosib i weld bod gwleidyddiaeth ehangach y gymuned yn cael ei adlewyrchu yn gyd-destun y gwallgofdau a wedyn mater y meddygon. So rhyw ardal arall am y brwydrau a ath ymlaen rhwng y gwahanol garfannau hyn. Jyst i ddod i ben. Dyw hanesyddiaeth meddygaeth Prydain ddim wedi cydnabod pwysigrwydd neu hyd yn oed fodolaeth gwahaniaethau ieithyddol. Mae astudiaethau yn y maes yn tueddu i fod yn anglocentric a'i persbectif a'i naws, gan fethu cydnabod y problemau a nath godi i destun meddygaeth a gofal iechyd yn y cyfnod modern. Fel dwi wedi dangos heno, gobeithio, roedd yn fater pwysig iawn, gyda'r potensial i ffeithio ar brofiadau y bydd y pobl yn cael o feddygaeth. Mae hynny wrth gwrs yn gwbl amlwg i ni, rwy'n siŵr, ond ddim mor glir i haneswyr sydd wedi astudio hanes meddygaeth ym Mhrydain yn ystod y cyfnod modern. A llawer haneswyr wedi honni bod datblygiad gwyddonol a thechnolegol meddygaeth yn y 20eg ganrif wedi newid y balans grym rhwng meddygon a chleifion, ac wedi dieithrio cleifion o wybodaeth a dealltwriaeth meddygol. Yn Gymru, cafodd y problemau hyn eu dwysau, ac fe ddaeth y bwlch rhwng cleifion a'i meddygon yn fwy oherwydd y materion ieithyddol hyn, sy'n ni'n dweud. Yn ogystal, mae'n bosib dadlau bod meddygaeth wedi grymuso Saesnegeiddio Cymru gan wneud defnydd o Saesneg yn fwy normal, angenreidiol, a gan greu cyd-destun arall ble y byddai rethreg ac ymarferion yn cael eu lleisio a honnau fod y Saesneg yn iaith ar y gorau ar y Gymraeg. Felly roedd iaith meddygaeth yn oes Victoria yn bwysig wrth ddylanwadu ar y rhyngweithio rhwng meddygon a chleifion ar lefel feunyddiol personol, roedd hefyd yn rhan o'r newidiadau cymdeithasol, diwylliannol, gwleidyddol ac ieithyddol a drawsnewidiodd y Gymru fodern hefyd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i ti, Steve, am hynny i gyd. Oedd hynny yn wych iawn, diddorol iawn. Mae'n siŵr bydd gan ryw rai gwestiynau. Ond un peth drawodd fi wrth rando arna ti'n treithi ac o weld rhai o'r dyfyniadau ac yn y ban oedd ar y sgrin, oedd cyn lleied sydd wedi newid mewn ffordd, ond ni'n dal i gael yr un
math o drafodaethau heddi ynglyn â penodi pobl i swyddi cyhoeddus y maes iechyd fel mewn meysydd eraill, sydd yn hollol analluog i dreithi neu i ddeall y Gymraeg. Felly nes i sôn fan'na bod rhai haneswyr yn anymwybodol falle am y tensiynau ieithyddol sydd wedi bod yn y gorffennol, ond sy'n ni'n meddwl falle bod hyn yn bwysig tu allan i fyd academia felly hefyd, ond i fe? Dyna'r peth ydw fe, mae'n teimlo mor gyfarwydd ydw fe. Dwi wedi trafod y mater, y pwnc efo pobl eraill, ac eto maen nhw'n dweud yr un peth. Bod yn gyfarwydd, bod yr un dadleuon yn cael ei gwneud, bod yr un sefyllfaoedd yn codi, bod yr un problemau yn gwynebu cleifion geisio cael rhyw fath o ofal. So yn y ffordd ni, dyw pethau ddim wedi newid lot o gwbl. A ie, dyna un o'r pwynt ynglyn â'r hanesyddiaeth. Dwi'n credu bod lot o hanes meddygaeth yn faes mawr. Mae wedi cael lot o noddau, mae'n cael ei ariannu yn dda gan y ddirydolaeth welgan. Lot o brosiectau meddygaeth wedi mynd ymlaen. Felly, dyn ni'n gwybod lot am bob math o agweddau o hanes meddygaeth ym Mhrydain. Ond eto, nid oes digon o sylw i'r ffaith bod lot o gymunedau yn Ynysoedd Prydain, wrth gwrs, gymunedau aml ieithyddol. A bod y gwahaniaeth ieithyddol yn rhan pwysig iawn o'r profiadau hyn. Gwybod bod Pader wedi astudio materion hyn yn Iwerddon, a Sheila Kidd newydd wedi cyhoeddi erthygl am y sefyllfa yn yr Alban, lle mae'n cynnwys y meddygon hefyd. So mae gwledydd eraill, da ni'n dechrau wedi sylweddoli pa mor bwysig, felly bod rai pobl wedi sylweddoli hyn, lot hirach na fi. So mae'n bosib i gyfrannu yr agweddau hynny tuag at yr hanesyddiaeth ehangach o feddygaeth falle. A falle, wel, dwi'n meddwl bod hynny'n gyfrannu pwysig iawn. Diolch. Os gyda chi gwestiwn, y peth gorau falle fydd, wel, allwch chi y gweud y gwir, just dad fiwtio eich meicroffon a siarad felly. Os yw pethau mynd yn rhifler, na i camu mewn fel ref, ond fel arall, os na gwestiwn gan rhywun, neu sylw. Diolch yn fawr iawn, Steve, am bapur difyr, a mae rhywun yn ei waed o'n corddi, dweud y gwir, yn meddwl am yr anhegwch a fel mae rhai pobl yn y gorffennol wedi cael cam yn arbennig felly yn y gwellgodau, lle nad oedd pobl ddim yn dall be oedd y bobl ma'n ddeud, heb sôn am allu trin i cyflwr nhw. O ti'n sôn am hyfforddiant a bod ysgolion meddygol yn Iwerddon yn derbyn y Gymraeg fel cymhwystar. Be ddigwyddodd ta yma yng Nghymru? Ti'n bod, oedd yr ysgol feddygol wedi sefydlu yng Nghaerdydd, ysgol feddygol genedlaethol Cymru, yn niwedd y 415. Oedd yna unrhyw hyfforddiant trwy gyfrwng yr iaith yn y maes meddygol yng Nghymru o gwbl, hyfforddiant proffesiynol felly? Dwi ddim yn gwybod, i'r ateb byr. Dwi'n hanner ffordd trwy'r ymchwil a dwi'n gofod gwneud mwy ymchwil yn gwahanol agweddau o hyn gyda. O'n i'n cael yr argraff bod y sefydliad yno yng Nghaerdydd yn ystod diwedd y 415 yn weddol fach a bod e'n darparu rhyw fath o hyfforddiant penodol. A dwi'n yn gwybod os oedd e'n cynnig graddau meddygol ar y pryd. Dwi'n meddwl bod datblygiadau yn ystod degawdau cyntaf yr 20fed ganrif wedi newid y sefydliad yna a wedi newid y fath o addysg meddygol sydd wedi cael ei cynnig. Mae'n rhaid i fi fynd nôl, mae yna rhyw lyfr, rhyw astudiaeth o hanes yr ysgol feddygol, a dylai edrych eto i weld yn union be oedd natur yr hyfforddiant. Ond yr argraff wy'n cael ydy bod y rhan fwyaf o feddygon yn Gymru trwy gydol y 415, wrth gwrs yn croesi'r ffin, maen nhw'n mynd i gwahanol golegau neu ysgolion yn Lloegr, yr Alban, Iwerddon, dyn nhw ddim yn cael eu hyfforddi yn Gymru. Ond dwi'n credu bod hynny yn newid
hwyrach mewn i'r ugeinfed ganrif te, 1910, 1920 efallai. So byddai'n mynd diddorol I weld, yn union, beth sy'n digwydd yna, I ba raddau maen nhw derbyn y graddau meddygol yn y lle cyntaf, a wedyn hyfforddiant trwy'r Gymraeg. Dyna rhywbeth I fi ymchwilio, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn. Achos dyna yr ysgol feddygol yng Nghaerdydd, neu mae 'na Gwyno wedi bod yn lle ddiweddar, hynny ydi nad ydyn nhw ddim yn derbyn hynny ydi ceisiadau gan fyfyrwyr o Gymru felly, ysdi, bod nhw'n gwrthod ceisiadau. A dwi'n gwybod bod y cyn aelod seneddol Elfyn Llwyd wedi codi'r mater, achos bod cymaint o fyfyrwyr o Gymru eisiau astudio meddygaeth yn mynd I Lerpwl am I bod nhw'n cael eu gwrthod yng Nghaerdydd. Falle bod pethau wedi newid rhywfaint am bod yna ysgol feddygol ym Mangor erbyn hyn, does? Yn y brifysgol felly wedyn, falle bod yna rhywfaint o newid. A sefydliadau eraill sy'n darparu hyfforddiant I math eraill o weithwyr meddygol hefyd, nyrsys a bydwragydd ac yn y blaen. A dwi'n gwybod bod ymdrechion yn Abertawe er enghraifft, lle maen nhw'n annog ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg, wedyn I nyrsys a ffisiotherapion ac yn y blaen. So mae yna ymdrechion, ond eto, dwi'n ddim yn ddigon yn fe, mae'n dal problemau, mae'n dal yn bosib I weld gwahanol gyrff neu ymgyrchoedd yn codi'r materion hyn. Dyn ni'n sôn ydyn ni am y gwallgofdau a problemau salwch meddwl ac yn y blaen, a dyn ni'n gweld rhywbeth tebyg efo dementia ydyn ni. Mae'r iaith Gymraeg yn codi yn y cyd-destun hwnnw hefyd. Mae problemau yn para, mae problemau dal yn codi ydyn nhw, a mae bob math o ymgyrchoedd I wneud rhywbeth amdano nhw, ond ydyn nhw wir yn llwyddo wedyn. That's yn diddorol iawn, Stephen. Gen I just cwestiwn, oedd y stori am y fenyw yn neith llyncu rhyw moddion yn lle, yn ei triniaeth yn lle roi fe ar ei chroen. Mae hynny yn grymu bod yna pethau fel cyffuriau newydd, neu moddion newydd oedd yn hollol ryfedd neu anhysbys yng Nghymru yn cael ei defnyddio, yn dechrau cael ei defnyddio? Dwi'n siŵr. Dwi'n credu bod y meddygon yn rhoi prescriptions I bob math o bethau, defnyddio gwahanol gymegau falle, neu deunyddiau eraill, ond doedd ddim yn effeithiol iawn. Dwi'n credu bod haneswyr meddygaeth yn honni bod triniaethau mwy effeithiol wir yn dod trwodd wedyn yn ystod yr ugeinfed ganrif. A rhan fwyaf o'r meddygyniaethau o'r 4 ganrif 15 ddim yn cael effaith llesol o gwbl neu ddim yn gwneud lot o wahaniaeth. So yn aml iawn, mae'n rhyw fath o ritual falle, mae'n rhyw fath o ran o'r ddrama, ran o'r berthynas rhwng cleifion a meddygon. Mae meddygon yn dosbarthu gwahanol ddeunyddiau, a mae cleifion yn awyddus I dderbyn y deunyddiau hyn, ond dyn nhw ddim bob tro yn gwneud gwahaniaeth mawr. Eto, dwi'n credu bod nhw'n defnyddio rai cynegau er enghraifft, so bydden nhw'n defnyddio stwff sy'n ar gael o'r pharmacies ac yn y blaen. Dwi'n yn gwybod I ba raddau roeddent yn defnyddio meddygyniaethau patent, falle bod rai meddygon yn defnyddio rheini hefyd. Yn aml iawn bydd y pobl a falle meddygon eu hunain yn defnyddio deunyddiau domestig hefyd, a defnyddio rheini I drin gwahanol gyflerau ac yn y blaen. So, lot o wahanol bethau yn cael ei defnyddio gan y meddygon. Eto, dyn ni ddim wir yn gwybod I ba raddau roedd y stori yma yn wir. Yn aml iawn, maen nhw'n cael ei defnyddio fel rhyw fath o rethreg mewn rhyw fath o frwydr dros y materion hyn, ac yn erbyn y meddygon, yn erbyn y cynlluniau gweithwyr meddygol oedd yn cael ei reoli gan y cyflogwyr. Felly yn aml iawn, mae'r iaith yn ddramatig, mae'n lot o rethreg, lot o honiadau mae'n anodd I brofi. So mae'n anodd I wybod yn union beth sy'n mynd ymlaen. Ond un peth, mae storiau fel ni yn eitha cyffredin,
a maen nhw'n adlewyrchu y berthynas, rhywbeth am y berthynas rhwng cleifion a meddygon, ac yn enwedig yno yn y llefydd diwydiannol yn Ne Cymru. Mae yna rhyw fath o syniad bod y meddygon yn y cymunedau hyn yn edrych lawr eu trwynau ar y cleifion, ddim yn hapus i fod yna. Weithiau ddim yn ystyried anghenion y cleifion fel y dylwn nhw wedi gwneud. A felly mae'r storïau hyn yn cael eu defnyddio wedyn i botriadu'r meddygon fel pobl sydd ddim yn wir yn gyfalu am eu cleifion yn ddigon da. So mae gyd yn rhan o'r cyd-destunau penodol yno. Mae'n rhan o'r tensiynau a brwydrau oedd yn digwydd. Ac unwaith eto, mae yna rhyw hunangofiant gan feddyg oedd yn gweithio Ne Cymru jyst cyn yr Olympic cyntaf, gweithio rhywle ger Aberdâr. Cymuned glofal, a wedi symud wedyn i ryw gymuned glofal arall yn Lloegr. A wedyn yn cymharu'r glowyr, gweithwyr a'i teuluoedd yn Gymru yn anffafriol gyda rai yn y maes glo arall. A mae'n deud bod y rai yn Ne Cymru wastad yn cwyno, wastad eisiau mwy, wastad yn pwysleisio eu hawliau ac yn y blaen. So mae'n defnyddio'r gair, maen nhw'n non-deferential. So mae'n deud bod nhw'n honni gael bob math o bethau, honni cael eu hawliau ac yn y blaen. Ac eto, mae'n jyst rhan o'r tensiynau te. Falle bod e'n rhan o ryw fath o ddynamic penodol sy'n nodweddu'r sefyllfa Ne Cymru ar y pryd. Diolch. Oes yna gwestiwn arall? Mae gen i cwestiwn, Simon, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn, Steve, oedd hwnna'n yn ddiddorol iawn. Un pwynt i ddechrau wedyn cwestiwn, un pwynt yw bod pan mae pobl yn Iwerddon yn mynnu meddygon sy'n siarad Gwyddeleg ar yr un pryd yn Iwerddon, maen nhw'n, dim i gyd, ond rhan fwy ohonyn nhw yn pwyntio at Cymru and dweud, well, the Welsh wouldn't accept this, so there's no reason why we should. So oedd yn diddorol weld bod pobl yn Cymru yn neud yr un peth bron. Ond y cwestiwn sydd gen i, oes unrhyw dystoliaeth o jokes am feddygon uniaith sydd ddim yn siarad Cymraeg? Achos dyna un o'r pethau dyn ni'n gweld yn Iwerddon yn y 14th ganrif ar 15. Jokes of which the butt are, meddygon sydd ddim yn siarad Cymraeg. Dwi ddim wedi dod ar draws unrhyw beth fel ni, rhyw jokes fel tai. Da chi'n cael y storïau hyn, lle mae rhyw fath o gamddeall wedi digwydd rhwng y meddyg a'r claf. Ond eto dyw'r meddyg ddim y but fel petai o'r joc. So na, dwi ddim wedi gweld rhywbeth tebyg. O gwbl, mae'n ddiddorol i glywed am ni. Ie, achos dyna un o'r pethau sy'n gweld yn Iwerddon dros y 14th ganrif ar 15 i gyd bron. Unrhyw un sy'n berthyn i'r state. A mae'r state yn tyfu ar y pryd. The court system is expanding massively. Boards of guardians are expanding massively, and throughout the second half of the 19th century, then their responsibilities even are expanding. In an Irish context, the education system is expanding. All of the state, in so many ways, is expanding, and it's bringing increasingly bilingual Irish English speakers into contact with monolingual English speakers. And one of the ways that you can see the two sort of groups almost negotiating with one another is by Irish speakers, particularly Irish language jokes, monolingual English speakers being the butt of the joke. Of course, it's the only way in which socially that they ever become the butt of the joke, because financially, socially, culturally, their position is complete dominance.
otherwise, ond dyna un o'r pethau dyn ni'n gweld yn Iwerddon, ond falle bod e ddim yn digwydd yn Nghymru. Ie, mae hynny'n ddiddorol iawn. Mae rhywbeth tebyg yn digwydd yn Gymru o sawl pwynt y wladwriaeth yn dod yn fwy pwysig, bod mwy o swyddi cyhoeddus yn ymddangos, bod rhain yn cael ei llenwi gan gwahanol unigolion, ac wrth gwrs wedyn iaith yr unigolion hyn yn dod yn fater o drafod, mater pwnc llosg ar y degau wrth gwrs. So ni'n gweld yn gyd-destun deddf y tlodion, mae'n bosib i weld o safle cryneriaid, bob math o grwpiau galwedigaethol eraill. Falle bod y cyd-destun yn hollol wahanol Cymru ac Iwerddon wrth gwrs, hanes y traddodiadau y ddwy wlad. Fel o'n i'n trio prynu, be dyn ni'n gweld yn Gymru ydy rhyw fath o frwydr neu rhyw fath o densiwn mewnol rhwng y rai o blaid yr iaith Gymraeg, yn fodlon o'i amddiffyn, yn fodlon gwneud achos yr iaith Gymraeg a mynnu ar benodiadau unigolion Cymraeg a iaith. A wedyn rai Cymru oedd yn siarad Cymraeg, ond wedyn yn mynnu bod e ddim yn mor bwysig, falle yn pwysleisio pwysigrwydd dwyieithrwydd, achos o beth dwi'n deall roedd Cymdeithas yr Iaith Gymraeg yn blaenoriaethu dwyieithrwydd, a wedyn statws gwell i'r Saesneg na'r Cymraeg falle, ond dwyieithrwydd yn lle Cymraeg yn unig. So, dyn ni'n gweld rhyw fath o densiwn mewnol, dyn ni'n gweld gwahanol aelodau o'r gymuned yn ffrio cwmpo mas yn anghytuno yn llwyr. I fynd yn ôl i'r pwynt cyntaf, nes i ddangos un enghraifft o rhywun yn sôn am y sefyllfa yn Iwerddon, a byddai'r Gwyddelod ddim yn derbyn hyn o gwbl, ond mae'n digwydd tro ar ôl tro ar ôl tro. Maen nhw wastad yn cyfeirio at Iwerddon a wastad yn deud na fyddai'r Gwyddelod yn derbyn hyn o gwbl, ac felly na ddylen ni fel Cymru yn derbyn hyn o gwbl. Mae'n ddiddorol dros ben i glywed bod Iwerddon yn gwneud rhywbeth tebyg, wneud cymhariaethau a Chymru. Ydy, mae hynny yn ddiddorol iawn y gweud i gwir, dydy, bod pobl yn y ddwy wlad yn gweud yr un peth. Felly, ac yn dangos falle da rhyw pwynt rhethregol i'w mewn i fe, bod dim lot o wybodaeth falle ar y ddwy ochr o siwr oedd pethau mewn gwirionedd. Oce. Oes yna gwestiwn bach arall felly? Os nag oes, felly gai ddiolch yn fawr iawn i ti, Steve, am ddod i siarad â ni heno, a mae'n ddrwg gen i bod ni ddim fel arfer o dan amgylchiadau arferol, bydden ni wedyn yn mynd mas am bryd o fwyd gyda ti, ond gweithio'r modd dyw ni ddim yn bosib, felly rhywbryd yn y dyfodol falle. Ond i fe, diolch yn fawr iawn. Felly, dyma'r seminar ola yn y gyfres semester yma, felly bydd yna seminarau eraill ar ôl Nadolig, a bydd ni'n para i wneud nhw dros Zoom fel hyn, a byddwch chi'n cael mwy o wybodaeth, mwy o fanylion am bwy fydd yn anerch y seminar ar ôl Nadolig yn y man. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd, a diolch yn arbennig i Steve. A fel soniodd Eirig yn y chat gyne, bydd y recordiad o'r sgwrs yma ar gael cyn hir ar wefan y ddraig. Oce, nos da pawb. Nos da, diolch yn fawr iawn. Hwyl. Hwyl. Mae'r recordiad o'r seminar hon ar gyfri YouTube yr Adran a hefyd ar wefan www.ydraig.cymru/seminarau. Os
ydych chi eisiau cysylltu gyda'r adran, anfonwch neges at cymraeg@aber.ac.uk neu at celtic@aber.ac.uk. Mae cyfrifon gyda ni hefyd ar Twitter a Facebook.